Aquí, pero aquí está Tim cómo abre su primer copete. Sobrio, porque siempre está curado. Oh, ¿sí o no? ¿Qué dice el público? No, grábalo. Ahí vemos al primate tratando de utilizar las herramientas que ha encontrado aquí. ¿Qué encontró? Nos remontamos antes de tener papel. Quiere descubrir que no la este otro documental, cabrón. Oh, y ahí, ¿qué es eso? Y no lo pudo abrir. ¿Un dinosaurio? Aquí el experimentado del clan. El experimentado del clan. A ver su Goku. Ay, el culiao finito. A ver, esto. Ahora C3. ¿Qué pasó, compadre? ¿No supo abrir la weá? No, bueno, se abrió otras cosas, pero esa weá... ¡Ah! ¿Qué clase de cosas? No sé, lo que queda tu imaginación. Ah, ya, debe ser un... ¿Necesita de vuelta y puede ser? No. Con ustedes. Marley. La show woman. Annie, tonight train. Annie, tonight train. El coche. Oye, para YouTube. Claro. Ya deja filmarme, yo también empiezo a salir en la tele porque la otra no salí, loco. Ahí está grabando, así que la por ejemplo. Ahí tenemos a Checo Pete y al poeta más atrás. Al sonido de Selma, po, weón. Al sonido de... Saludos a la cámara, cabrón. Hace de grillo. Ya bueno, termina la grabación. ¿Grabaste el anterior, no? ¿Te lo guardaste el anterior, no? Sí, está grabando aquí encima. ¿Encima? Ah, ¿en un puro video? Sí. Ah, raja. Grabaron con el ron. Oye, a ver, veamos las especies que tenemos acá en Chaptar. Reído, me tienes como una vez sin su nido. Estoy solo con mi antena y su... Oye, Marta, la lluvia en mí. Oh, se me ha inundado el corazón. ¿Quién detendrá la lluvia en mí? Oh, solo tú puedes dejarme. Sigue lloviendo. Estoy grabando, weón. Y no para la foto, la wea. Ya lo voy a hacer. Me sigue lloviendo. Me sigue lloviendo aquí. ¡Sí! Voy a hacer. Oye, Martín, no veís, Martín, no veís, no digáis esas cosas. ¿Vos me creís, weón, de decir esa weá? No, tú eres de la Rayán, po, weón.